kaisa si Tripura hani Tripuri. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Swlai pai bai kha, bwmwng bai bwthai. Swlai pai bai kha, bwmwng bai bwthai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tongmani chwng majority, wngwi thangkha minority. Tongmani chwng majority, wngwi thangkha minority. Sijak nukjak hwnjaknairok, wansugwi naidi taboknirok. Sijak nukjak hwnjaknairok, wansugwi naidi taboknirok. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Khaklapa tei bwskang himna, bo si dophano phiyogwi mana. Khaklapa tei bwskang himna, bo si dophano phiyogwi mana. Bo si dophano phiyogwi mana. Obo hai kheno bike rally sara Tripura gwnangwi chwng cholinai tongo, khlainai tongo, choba khlainai tongo. Tamo khe hinkhe ba chwng Tripura hao chwng jesa khe phano o CAA no eba Citizenship Amendment Act no chwng ma kasuthai. Kasuna nangnai, jesa khe phano Citizenship Amendment Act no chwng ma kasunai. Boni bagwi joto sikla, okra chakra. Aboni bagwi jotono phaisini koinai, bwskang jorao chwng jotono logi rwna bagwi chwng Tiprasa thansa kha baksa. Aboni bagwi bwskango Citizenship Amendment Act chwng jesa khe phano kasunai, jesa khe phano kasunai. Hambai. Sikla bodol rok 8 tarik simi chwng Khumulwngo chengmani, tini joratwi prai 15 din cholikha. O 15 dino chini sikla rok belai, belai kosto khaikha. Bubagrani twiphang bai chwng je o bike rally khaimani, je sikla rok tini joratwi tongmani miyabo nukha, ang miyabo aro thangkha Mongoya kamio. Twlwk twlwk chini sikla rokni dol belai, belai khe barikha. Tini jemon 200 kasa kasi cycle wngkha. Miyan sili ta barikha. Khwna tei barinai, soni tei barinai. Abo chini nokbaro sijajak kha je sikla rokni dol tabuk sichai phaikha. Bubagrano twiwi. Bubagra naio nokphang chwng, odhikar chwng, odhikar chwngno mana nangnai. O jinis Bubagrani bukhuk bai perjak. Bo nijosso Congress ni, Tripura rajyoni Congress ni president no yakarwi, NRC case twiwi bono onek protest khaikha Congress ebong Tripura ni Congress rok protest khaikha je o case no nwng withdraw wngna nangnai, nohai Tripura ni presidentship nwng chai mannai. Obono pressure riwi bo last moment o ekdom presidentship yakarwi je dophano nainai ebong dophano hamjago. O jinis proman tabuk nugwi phaikha twlwk twlwk. Chini sikla rokbo belai belai udduk wngwi tini aswk, aswk din, 15 ta din chaya nungya tabuk phonto je phungni simi ongkhormani. Ei somosto jubok sikla Poritos song, nini wngkha songrok je chwngbai tongnai, ei Sohel songrok, chini wngkha Bisu songrok, chini bwrwi mothani kaisa wngkha bwrwijwk tongo. Tei jotto oro sobcheye daitto nakha chini Ronald, Ronald emne kam khaikha dol rokno twiwi. Obono no chwng naio chini hao, chini dopharok thangtun, obo rajani bukhukni permung. Tangwi hin bini 2 maso ang ekta jinis nukha. 1972 o je Dumbur project khaiwi, o Dumbur project o chini borok hajar hajar uchched wngkha. Ei uchched wngnai rok chwng nugwi phaikha bolong bisingo huk chao, ei huk chamani bisani bara chaya. Bisa huk chakha tei bisa tei kaisa chakha. Hai khe chate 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 Mizoram o sogwikha. Mizoram o tongmaliya satokjakha, bwrwi cherai rape khaijakha. Ei Riyang rok tini 23 ta bosor CPM sorkarni somoyo, 23 ta bosor ei Naisingpara o soronarthi camp o sikha kwrwikha, borokni chathai kwrwikha, borokni ri chum kwrwikha, ei ottacharni bisingtwi se tei waisa borokno phirok rohorna thangnani hinwi hintani Bubagra, chini o Bubagra jei matro Congress president yakarwi dophani samung khaina phaikha, chini ha chwng nokphang wngna nangnai, chwng odhikar wngna nangnai, bini o kokno twiwi bo Delhi o belai dorbar khaikha. Ei Delhi o, Delhi ni BJP sorkar bai dorbar khaikha. TNV chukti bo implement wngliya, ATTF ni chukti bo implement wngliya. O implement khaiya orthono o hani phatarni nograi rok chini hano dokhol khai tongo, chini hano sason khai tongo. O sason khainani hoite mukti rinani hinwi chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarman tini ei sikla bodol rokno ekdom sakha, norok ani bagwi samung tangdi. Chwng dophano phiyoknai. Oboni pore ei duita masni bisingo tabuk borokno ei soronarthi, Riyang soronarthi no chini oro chini hatai ha bagwi oro tongthai jaga khlai rikha. Abono bini chwng yakhlik engsa kasaka rajan dol. Je jaga chwng hao kwlai tongmani tabuk bo yakhlik engsa chwngno karwi rikha chini borok rokno. Obono twi belai belai ek somoyo borok onno digi dhapukmani tabuk o sikla rokni phan bai chini raja teibo phan wngnai. Obo chini naharmung. O siklani phan baino raja Tripura rajyoni yok samano tei waisa tisai mukti rinai. Obono ani bwkhao chongwi ang nijeswo tabuk rajani dolo tongo. Bosi bisi kok salia, hambai, khana arambo wngnai 6 tarik, 26 tarik, 26 tarik chini last Mandaio chini program, o Mandaio chwng nainai, Bubagrano koinai, Bubagra adino attend khainai. Abo chini bwkhao dharona. Abo ebong hano phiyoknai, hano mukti rinai, nok joto thani ani kobongmung, keboni cycle tongkhai, keboni borok o TV nai tongmani tongkhai, khwnani rally, soni rally o je khemani jugajug, chwng bai jugajug khai chini rally o jug rithun hinwi ani kobongmung no ani kok thaini samano oro mwthakha. Hambai. Tini biyang biyang amchai gurijak kha? Tini chwng puila Behelabari chengkha. Behelabari ni direct chwng Asrambari thangkha. Asrambari ni Gopal Nagar, ang Asrambari ni kiphilwi back khaiwi chwng phaikha Bon Bazar twi khe Basaibari twlak happaikha. Basaibari habwi chwng pura Gopal Nagaro happaikha. Gopal Nagar ni direct phaikha Champahor. Champahor ni phaikha direct Tulasikor Bazar. Aro ni khe direct chwng wngkha tei athuk tisa se khai Nobonjoy pawi Nobonjoy ni khai kuluk teisa Tulasikok pakha. Tabuk Tulasikok ni hingkai Hajanga o sok paikha. Tini sapung khub porishrom khaikha o cherok. Ang borokno hadli mwchai borok je wngkha oi tini je oro march khaimani, tini je cycle rally khaimani, borokno belai belai hambai ang ma yapharo. Hadli jinis kom ya o satungo. Ekdom gari ni uklok, motorcycle ni kaisa uklogo bwswk hadlwi uri, gari ni uklogo bwswk hadlwi uri borok sinai, abo tei kebo siya. Abono hino Kaitor chwngno saijo khainai, ebong rajani dol, ebong raja o naharmung, bo muktini lama naitukmani, o mukti wngnai Tiprasarok. Aswkno kok. Hambai. Tabokle jora sok phaikha, thansa wnglainani. Tabokle jora sok phaikha, thansa wnglainani. Dopha thansa khe choba khailaiwi, NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. Chini uha achaima ha, chini raja tonglangmani. Chini uha achaima ha, chini raja tonglangmani. Rupiji bai kobol jagwi, dophale komorna naiwi le tongjakha. NRC tobowi phaina, NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. Tabokle jora sok phaikha, thansa wnglainani. Tabokle jora sok phaikha, thansa wnglainani. Uansugwi ta tongsidi, dophani kokno thaisa swk sadi. Jora tongsani, khasi mansidi. Jora tongsani, khasi mansidi. Chini dophano, chini dophano. Tabokle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Tabokle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Dophani kokno sanairok, boro thangbaikha tabok nirok. Swkang jotono no hambai, tini ni 22 tarik ni je Tipra Motha bai je twiduljak, tini je rally, belai successful, belai miracle, belai uanama sincha, omo beyond the expectation, ani bagwi belai kheno hambai, jotono bubagrano kubui nugwi, jotono tini yapri songwi, jotono kosom kuphur hinlaiwi chwng tini field o jotono nongkhorkha, aboni chwng result tini kaham mankha, aboni bagwi chwng bwskango teibo asa khaio kaham nungnai, tini chwng 26 Asrambari ni entire constituency o chwng cover khaikha, Behalabari ni tei suru khaiwi, Asrambari, Bidyabil, Somar Bazar, Basaibari, Gopalnagar, Champaor, nini Anoj Chaudhary, ayang o Twisa Rangchak, Jogobra, Tulasikar Bazar, tabuk paithago Hajanga Bazar o phai chwng pailaikha, aboni bagwi belai successful, joto nai tongnai takhuk bukhukrokno no bwskangni sal teibo norok ongkhorwi bubagrani logi rina bagwi norokno jotono asa khaio, norok jotono logi rwano, hambai. Kaibwswk bike abo hai khe tini rally o ongkhorkha? Tini rally o kom se kom 200 plus, hingke belai uanama sincha, joto borok kaham khe communication khlai manliya, kisa osubida ni karone, niyakhe chini teibo expectation tongmani, amo khe 200 plus chini tini rally o participate khaikha, ani bagwi belai kheno hambai. Abo hai tini ni rally o bwswk kilometer hai rok gurijak khna, hai khe tamo message ni, tamo tini ni kwtal message tamo? Tini je message omono chini jotono chwng kosom kuphur hinlaiwi chwng jotono thansa wngwi chini kungthai barani manthai, chini je sokthai, chini je constituency ni right no chwng peacefully chini manthai no chwng sanai yaknai bwskango chini bagwi chwng rwlai khe thana bagwi chwng yapri salaikha. Puilano chini o Asrambari amchaini joto leaders rokno hambai. Aswk strong leadership riwi jotono twi dului, chini Tipra Mothani wngwi chini bubagrani naharmungno kubui swnamna bagwi logi ri tongmani bagwi joto lukurokno belai kheno hambai ma rio. Tei phaimaya rokno bo aswkno hambai ma rio, norok nogo tongtwi suriwi chini o sengkrak rokni bagwi o choba ongkhornani bagwi norok strong khlai suriwi norok phan ri tongmani bagwi. Hingke phaidi chwng tini haino hai teiswk nokno kok kwchar kwlang phinai. Tini o Asrambari amchaio tini o CAA no oppose khlai chwng tini rally khaima success wngkha. Tei borok kwbangma ongkhorwi chubachu rwkha chini bubagrani phan, chini bubagrani je choba khlaimano phan rwkha. Aboni bagwi belaino hambai ma rio. Tai chini o amchaini chini leaders bwskang achukjak tongnai rok aswkno hambai ma rio, borok strong leadership riwi chini lukurokno chobani sengkrakno twi dului tini o program success khaimani bagwi. Tei haino hai norokno chwng teisa kok kwchar kwlango. Tinini paimani yagulo haino hai khwna Ramchandragarh amchaio, khwna 16 din, khwna bai 16 din cholinai. Khwna haino hai Ramchandragarh amchaio bo norok joto lukurok phaiwi, tei chini Ramchandragarh amchai joto lukurok phaiwi kha baksa phan baksa khlai chwng o CAA no selengwi chwng oppose khai phunukna bagwi tei chini kami kami amchaio chini bubagrani chobani khorangno joto nukhungo turinani bagwi chwng salsa kwplaina nangnai chini bubagrani bisingtwi chwng tatalno mechenwi chwng kubuino kwplai khlaina nangnai. Aboni bagwi chwng joto thansa kha baksa khlaiwi jesa party phan khlai tongdi, jesa dhormo phan khlai tongdi, chwng thansa khlaiwi chwng salsa kwplai wngnai, chwng tatalno mechena nangnai, o khano twiwi chwng joto khwna haino hai chwng teisa o chini khwna rally no success khlaina bagwi chwng norokno kobogo bubagra nungwi Tipra Motha nungwi. Hambai. Belai hambai, puilano chini tini oro tamsuk amchai? Asrambari. Asrambari area. Asrambari area o chwng tini bike rally khlai laikha. O jaga chini da Bisu song tongo, Suhel song logi laikha. Tai puila ono hambai ma rio chini takhuk Runel song rokno, chini takhuk David song rokno. Tai tini bishes khe chwng lama koro laikha, onek lama koromo jaga o chini takhuk Jack logi rikha, bono paiphlaiya hambai. Tai o jaga o chwng nukha je tini bike rally obo belai kheno success. O jaga kwbangma no kwchak, kuphur, kwkhrang, kormo abo hai hinlaiyawi party no torjak laiyawi je Tipra dophani Tiprasa rok thansa hwnwi bubagrani aroni je thansani bwchwlwi ang kwbangma jorano ma sao, thansani bwchwlwino sarwi tongmani. A jagao chwng Citizenship Amendment Bill tongmani, Citizenship Amendment Act wng phaikha. O Act no chwng kebeng laiwi je bike rally khlai lai tongmani, abo belai kheno successful, belai kheno kaham, tai belai kheno naithok. Tini kwbangma no chwng nukha, ang o jagani bisingtwibo koina muchungo, nongni surima, nongni hamjakma tongma bagwino tini o jaga kwchak, kuphur, kormo, kwkhrang hwnlaiya, o bike rally success wngkha. Tini chini takhuk je ang thajing saka chwng lama koromo jora borok lama phunugwi tubukha. Hwnkhe abo hai kheno chwng kaisa bai kaisa suri laima, hamjak laima, chuba laima, chwng public ni response kaham no manwi tongo. Leader rok tamo salai abo chwng nainani kok ya. Leader rok to kaisa party ni tei kaisa party no seja laimani, seja laimani thak laiya. Hinphano public ni response chwng kaham no manwi tongo. Khwna bo haino Ramchandra Ghat area o chwng thanglai phinai, teisa a jaga kaham khlai lainai chwng 8 tarik ni simi tini sak jora je khlai lai phaikha abo belai kheno nongni hamjakma, nongni chubama, nongni surima o jaga tongma bagwino chwng success wng tongo. Bubagrani je hamjakmung borok rok kaham kheno sai man tongkha je bini kwbangma bini sacrifice khaiwi je dophano soi soi khe hamjakmani, a hamjakmung ma mano twi tinini je o 15 days na tini, 15 days ni je bike rally obo great success wngkha hinwi ang kha khlaio ebong obo wngkha. Dophani kokno sanairok, boro thangbai kha tabuk nirok. Jora sokphaikha samung tangnani, jora sokphaikha samung tangnani, kwlwijak dophano tisanani, kwlwijak dophano tisanani. Tabukle jora sokphaikha thansa wnglainani. Tabukle jora sokphaikha thansa wnglainani. Dopha thansa khe choba khailaiwi NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. Ani bumung khe Darshana Debbarma, ang class 7 o poribo. Oro poriman rok bo kaham kwrwng kheno phwrwngo. Saturday bai Sunday rogo chwng extra class rok mano. Ani aim life wngkha engineer wngnai. Teacher rok phwrwngmani khe borok friendly khe phwrwngo chwngno. Chini oro porima rok bo kaham kwrwng kheno phwrwngo. Extra teacher rok nawi maths teacher rok no. Bumung kha Abia Debbarma, ang class 8 o poribo. Ani aim in life wngkha IAS officer. Sunday bai Saturday rogo hwnkhe chwng ma ba mwsao, ma ba rwchabo. Oro kaham mwsarwo, tei kaham kwrwng ma thwngbo. Dancing rokbo tongo, hwnkhe tei chini sport rokbo kisa misa khaio. Tei hwnkhe chini sir song bo chwngno kaham kwrwng khe phwrwngo. Ani bumung khe Julia Debbarma, ang class 9 o poriwo. Tei ang ani life o engineer wngna muchungo. Chini para to khe phano engineer kwrwi kha, haini bagwi ang kaham khe poriwi ani life o ang engineer wngnai.